J'ai tué pour eux. Pas un, mais deux. Et en échange, ils m'ont rayé de l'héritage. M'ont jeté comme un chien galeux du chalet que j'avais construit de mes mains ensanglantées. Ce soir-là, sous la neige des Alpes françaises, j'ai vu leur sourire se tordre en masque de serpent. Et j'ai su, la revanche ne serait pas un murmure, mais un hurlement public. Une facture de 259 400 € claquant comme une gifle sur les pages glacées de la presse parisienne. Le sang gouttait encore de mes doigts quand j'ai signé le chèque pour le terrain. Ce n'était pas de l'argent propre. Oh non, c'était le prix de leur silence. Le coût de leur dette effacée par mes crimes. Mon frère aîné, Étienne, m'avait supplié, fais-le pour la famille. Lucien. Pour le chalet. Pour nos hivers éternels à Chamonix. J'ai fait. J'ai porté le poids des corps que j'ai cachés dans les gorges sombres du Mont Blanc. Ces deux créanciers italiens qui menaçaient de tout emporter. Et maintenant, ils dansent autour de la cheminée sans moi. Toast à mon absence. Paris s'est réveillé avec ma confession imprimée en gros titres. Le fratricide oublié facture son héritage familial. 259 400 €. Le montant exact que j'avais versé. Souillé de mon âme. Mais ce n'était que le début. La vraie lame était encore à aiguiser. Je m'appelle Lucien Duval. Et si vous lisez ceci, c'est que le vin de Bourgogne coule encore dans les veines de ce pays, emportant avec lui les secrets les plus noirs. Né dans les ruelles étroites de Lyon en 1985. J'ai grandi entre les effluves de fromage affiné et les murmures de la Saône. Cette rivière qui avale les regrets comme une maîtresse jalouse. Ma famille n'était pas noble, loin de là. Mon père, Henri, tenait une petite boulangerie dans le vieux Lyon, où le pain chaud masquait à peine l'amertume de ses dettes de jeu. Ma mère, Claire, cousait des rideaux pour les bourgeois, ses doigts usés par des aiguilles qui perçaient plus que du tissu. Et mes frères, Étienne, l'aîné, charmeur comme un acteur de Truffaut, toujours à flirter avec les ennuis, et Julien, le cadet, un rat de bibliothèque qui préférait les volumes poussiéreux de Balzac aux réalités crues de la vie. C'était l'été 2005. J'avais 20 ans. Quand tout a basculé. Étienne avait investi dans un projet, un casino clandestin près de la frontière italienne, financé par des prêts usuraires de la mafia niçoise. Les chiffres dansaient comme des ombres, 150 000 € empruntés. Des intérêts qui gonflaient comme une tumeur. Père, accablé, avait hypothéqué la boulangerie. Mère pleurait la nuit, ses larmes salant le pain du matin. Moi, Lucien, le fil du milieu, invisible, j'ai vu l'occasion de briller. Ou de sombrer. Frère, aide-nous, m'a dit Étienne un soir. Dans le sous-sol humide de notre maison. Une bouteille de Côte-du-Rhône entre nous. Ses yeux brillaient d'une lueur que je connaissais trop bien, celle du désespoir masqué en audace. Les créanciers venaient, deux frères, Marco et Luigi Rossi, des colosses tatoués venus de Gênes, avec des accents rauques et des couteaux qui scintillaient sous leurs chemises. Ils exigeaient leur dû. Ou nos têtes. Julien, terrifié, s'était caché derrière ses livres, marmonnant des citations de le père Goriot sur la trahison familiale. Père, brisé, parlait de suicide. Mère priait Sainte Geneviève. J'ai agi. Pas par héroïsme, mais par cette rage sourde qui bouillonne en moi depuis l'enfance. Quand Étienne volait mes jouets et Julien riait. J'ai suivi les Rossi jusqu'aux gorges du Verdon, prétextant une négociation. La route serpentait comme un serpent, le soleil couchant peignant les falaises en rouge sang. J'avais un fusil de chasse, hérité de grand-père, chargé de chevrotines. On peut arranger ça, ai-je dit, ma voix tremblant comme une feuille d'automne. Marco a ri, un rire qui grattait comme du gravier. Luigi a sorti son couteau. Le premier coup a résonné comme un glas. Marco s'est effondré.
Son torse explosé en une fleur écarlate. Luigi a chargé. Mais j'étais plus rapide, un second tir. En pleine tête. Le sang a éclaboussé les rochers. Et j'ai vomi tripes et boyaux. Le monde tournoyant en un kaléidoscope de regrets. J'ai traîné les corps dans une crevasse. Les ai recouverts de branchages. Et brûlé leurs papiers d'identité. De retour à Lyon. J'ai menti, accident de voiture. Ils ont dérapé. Étienne m'a serré dans ses bras. Les larmes aux yeux. Tu es notre sauveur. Lucien. Père a hoché la tête. Soulagé. Mère m'a embrassé. Murmurant, Dieu te garde. Julien. Pâle. N'a rien dit. Mais ses yeux de fouine, ont enregistré tout. Avec l'argent des Rossi, 100 000 € en cash cachés dans leur voiture, j'ai renfloué les dettes. Et plus, j'ai acheté le terrain à Chamonix. Un chalet modeste. En bois de sapin. Avec vue sur le Mont Blanc. 159 400 € au total. Plus les frais notariés. C'était mon rêve d'enfant. Compter lors des veillées familiales, un refuge contre les hivers lyonnais. À nous tous. Ai-je dit en signant l'acte. Le notaire de Chambéry, tamponnant le papier comme un sceau royal. Étienne a trinqué, à la famille Duval. Éternel. Nous avons ri. Ignorant que le destin. Ce vieux farceur à la française. Tricotait déjà nos chaînes. Les années ont filé comme un TGV. J'ai monté une petite affaire d'import-export de vin. Voyageant entre Bordeaux et Paris. Mes nuits hantées par les échos des tirs. Étienne s'est marié à une beauté alpine. Sophie. Aux cheveux d'or et au sourire de pub pour du reblochon. Julien est devenu professeur de littérature à la Sorbonne. Publiant des essais sur la trahison dans l'œuvre de Zola. Père est mort en 2012. D'une crise cardiaque, trop de stress. Disaient les médecins. Mère a suivi 2 ans plus tard. Emportée par un cancer foudroyant. Avant de partir. Elle m'a pris la main. Le chalet est à toi. Mon Lucien. Tu l'as mérité. Ces mots. Un baume sur mes plaies invisibles. Mais la famille. Ah. La famille. Étienne a commencé à murmurer. Le chalet. C'est trop grand pour un seul. Vendons-le. Investissons. Julien hochait la tête. Cite en germinal, l'héritage divise plus qu'il n'unit. Sophie. Enceinte de leur premier. Rêvait d'une villa à Annecy. Moi. Je refusais. C'était mon sang. Mon crime. Qui l'avait payé. Les dîners du dimanche à Lyon tournaient au vinaigre. Accusation voilée de mes voyages égoïstes. De mon célibat anormal. Tu vis comme un moine. Lucien. Riait Étienne. Sa main sur l'épaule de Sophie. Puis. L'hiver 2024. Une tempête de neige isolait Chamonix. Le chalet enveloppé d'un manteau blanc comme un linceul. Nous étions tous là pour Noël, tradition immuable. Le feu crépitait. Le vin coulait. Et Étienne a sorti les papiers. On reforme la propriété. Tous égaux. Mais en lisant les lignes fines. Mon cœur s'est figé, mon nom effacé. Le chalet, rebaptisé Domaine familial Duval, appartenait désormais à Étienne et Julien, avec une clause Lucien Duval. En cas de litige, n'aura aucun droit de regard. Sophie souriait. Un verre de champagne à la main. C'est pour le bien de l'enfant à venir. J'ai explosé. C'est moi qui ai payé. 259 400 €. Sorti de mes veines. Étienne a pâli. Julien a détourné les yeux. Tu exagères. Frère. C'était un investissement familial. Sophie a ajouté. Venimeuse, été. Absence, on a tous contribué. À notre façon. La vérité m'a frappé comme un coup de boutoir, il savait.
Pour le chalet. Ils avaient fouillé mes comptes. Découvert les transferts suspects. Et pire, les rumeurs sur les Rossi. Disparus sans trace. Julien, avec ses connexions à la Sorbonne, avait peut-être creusé. Étienne, opportuniste, avait tout orchestré. Ils m'ont mis dehors cette nuit-là, sous la neige hurlante. Va-t'en, Lucien. Tu n'es plus des nôtres. La porte a claqué, et j'ai marché jusqu'à la gare, le froid mordant mes os comme un remords. Dans le train pour Paris, j'ai ouvert mon laptop. Le Figaro. Le Monde, pourquoi pas? Une confession anonyme d'abord, puis publique. La facture, non pas de l'argent, mais du sang. 259 400 €, le coût exact, incluant les 100 000 des Rossi, les 159 400 du terrain. J'ai tapé, les mots coulant comme du poison. Le lendemain, l'article a éclaté, le chalet maudit, un frère exclu facture son sacrifice à 259 400 €. Les réseaux sociaux ont pris feu. Trahison Duval trending à Paris. Étienne m'a appelé. Furieux, espèce de salaud. Tu vas nous ruiner. Julien a envoyé un mail laconique. C'est indigne. Réfléchis à tes actes. Sophie, silence radio. Mais j'imaginais son ventre rond se contracter de rage. C'était le début de la fin. Ou le commencement de ma vengeance. À Paris. Dans mon appartement haussmannien vide. J'ai ouvert une bouteille de Romanée Conti volée à Étienne. Le vin était âpre. Comme la trahison. Demain, je creuserai plus profond. Car il y avait un secret plus sombre encore. Les Rossi n'étaient pas morts pour rien. Et Julien. Oh. Julien savait tout. Paris en janvier est une gare impitoyable, pluie oblique qui fouette les boulevards. Vent chargé d'odeurs de croissants brûlés et de regrets avinés. J'ai loué un bureau minuscule dans le Marais, près de la place des Vosges. Un antre de papier jauni et d'ordinateurs ronronnants. Mon import-export, en stand-by. La vengeance prime. J'ai engagé un détective privé. Un ancien flic lyonnais nommé Raoul. Au visage buriné comme un vieux comté. Qu'est-ce que tu cherches? Duval, a-t-il grogné. Un cigare éteint entre les dents. La vérité sur mes frères. Et sur ce que je porte depuis 20 ans. Raoul a fouillé. D'abord, les archives des Rossi, disparues en 2005. Classées fugue volontaire. Mais des rumeurs persistaient à Gênes, une vendetta familiale. Des questions sur un Français aux yeux fous. Puis, plus proche, Étienne. Mon aîné avait non seulement investi dans le casino, mais l'avait dirigé. Les Rossi n'étaient pas des créanciers lambda, ils étaient ses partenaires. Jusqu'à ce que l'appât du gain le ronge. Il t'a manipulé. M'a dit Raoul. Étalant des photos granuleuses, Étienne serrant la main de Marco. Un sourire carnassier aux lèvres. Il savait que tu craquerais. Le fusil, il te l'a glissé dans les affaires des semaines avant. Mon estomac s'est noué. Étienne, mon héros d'enfance, m'avait poussé dans le gouffre. Pour le chalet? Non. Pour effacer ses traces. Les 100 000 € des Rossi, une partie avait servi à racheter des parts du casino. Rebaptisé Alpes d'Or. Un lupanar légal à la frontière. Étienne était propriétaire à 60%. Julien à 20%, via une société écran. Mon frère le lettré. Impliqué dans le vice, Raoul a ri. Jaune, les intellectuels sont les pires. Duval. Il rationalise tout. Et moi, j'ai porté le crime seul. Les autopsies n'avaient pas été faites, corps introuvables. Mais en 2010, une enquête mineure, un témoin, un berger des gorges, avait vu 2 Italiens et un Français. Le dossier avait atterri sur le bureau d'un procureur lyonnais, influencé par
Étienne. Un pot de vin. 50 000 €. Pour classer l'affaire. Mon sacrifice. Monstrueux. Avait été un pion dans leur échiquier. J'ai confronté Étienne par appel vidéo. Son visage pixelisé dans la lueur du chalet. Tu m'as utilisé comme un chiffon. Pour tes jeux sales. Il a blêmi. Sophie en arrière-plan berçant un bébé invisible. Lucien. C'était il y a 20 ans. On était jeunes. Désespérés. Désespéré? J'ai hurlé, j'ai tué pour toi. Et tu me voles le chalet. Il a raccroché. Mais pas avant que Raoul n'enregistre, s'il parle. On est foutu. Faut le faire taire. La menace. Classique. À la française, subtil. Empoisonné comme un foie gras frelaté. J'ai riposté sur X. Pardon. Twitter. Ce cloaque moderne. Un trade, ma famille m'a trahi. J'ai payé le chalet de mon âme, 259 400 € de dette familiale effacée par mes mains. Preuve à suivre. Les likes ont plu comme une averse d'été. Des influenceurs parisiens. Des tweetos anonymes, justice pour Lucien. Le canard enchaîné à Mordiller, le chalet du Val, tragédie ou farce bourgeoise. Julien. Lui. Contre-attaqua dans un essai pour Le Monde des livres, La trahison inventée, un frère en quête de drame. Il me dépeignait en mythomane. Citant Freud sur les fantômes familiaux. Mais Raoul creusa, Julien n'était pas innocent. En 2005, il avait rédigé les statuts du casino, un hobby juridique. Disait-il. Pire, une lettre. Datée de 2006. Adressée à Étienne, le petit a porté le fardeau. Assurons-nous qu'il reste muet. Le chalet scellera notre pacte. Le pacte. Il m'avait acheté avec des promesses de sapins enneigés. La tension montait. UAM comme un polar de Simon. Je recevais des colis anonymes, photos de moi enfant. Déchiré, un corbeau, ferme-la. Ou le Mont Blanc avale un autre corps. Sophie appelait. Voix mielleuse. Reviens. Lucien. Pour le bébé. On oublie. Oublié? J'ai ri. Un rire qui sonnait faux même à mes oreilles. Puis, le twist mineur, Raoul découvrit un bâtard. Pas à moi, à Étienne. Une amante à Chamonix. Une guide de montagne nommée Élise. Enceinte en 2023. Étienne l'avait payée pour avorter. 20 000 €. Il collectionne les secrets comme des timbres. Grogna Raoul. J'ai vu rouge. La revanche s'affinait, non plus une facture, mais un scalpel. J'ai fui à Bordeaux, chez un vigneron ami, pour réfléchir. Les châteaux bordelais, ces tours gothiques, me rappelaient nos mensonges, solides en surface, pourris dedans. Là, sous les étoiles du Médoc, j'ai écrit la suite de mon trade, les Rossi n'étaient pas des victimes. Ils étaient des monstres. Mais mes frères, pire, des marionnettistes. Pièces jointes, scan des photos. Extraits de lettres. Le web explosa. Débats enflammés, héroïques ou criminels. Duval dilemme. Des féministes pour Sophie. Des traditionalistes pour la famille. Moi, au centre. Un fantôme vengeur. Mais Julien frappa bas. Un soir. Mon téléphone sonna, numéro masqué. Frère. Viens au chalet. Seul. On parle. Piège ou rédemption. J'embarquai dans le TGV pour Genève. Puis un taxi vers Chamonix. La route montait. Sinueuse. Comme mes pensées. Le chalet se dressait. Lumière tamisée. Fumée s'échappant de la cheminée. Étienne m'ouvrit. Pâle comme un linge. Entre. Julien était là. Un verre à la main. Son air professoral intact. Tu as tout gâché.
dit-il calmement. Étienne ajouta, mais on peut réparer. Signe ça, renonciation publique à tes accusations. On te rend une part du chalet. Le papier, un mensonge cousu de fil blanc. J'ai feint l'hésitation. Et les Rossi. Julien sourit. Froid, oublié. Comme toi bientôt. La menace nue. J'ai signé. Mentalement notant les caméras cachées, les miennes. Installées par Raoul la veille. De retour à Paris. J'ai lancé la vidéo, complotant mon silence. Écoutez, ils avouent. Le scandale gonfla. Étienne perdit son casino, saisi par les autorités italiennes ravivées. Julien fut suspendu de la Sorbonne. Accusé de diffamation. Sophie, elle accoucha prématurément. Stress. Dirent les tabloïds. Pourtant, la nuit, les fantômes revenaient. Les Rossi. Leurs yeux accusateurs dans mes rêves. Étais-je le monstre? Ou eux, la vengeance goûtait le cendre. Et le chalet, ce sanctuaire maudit, m'appelait encore. Chamonix au printemps est un mensonge, soleil timide sur les glaciers. Mais sous la croûte, la glace craque comme des os brisés. J'y suis retourné. Non pour pardonner, mais pour disséquer. Le chalet, ce traître de bois, se tenait là. Sentinelle muette des Alpes. Raoul m'accompagnait. Son imperméable claquant au vent. On fouille tout. Ai-je ordonné? Ils avaient changé les serrures. Mais un crochet et une fenêtre mal fermée firent l'affaire, entrée de voleurs. À la Audiard. À l'intérieur. L'odeur de pain et de vintègre me frappa comme un uppercut. La cheminée froide. Les fauteuils usés où nous avions ri. Dans le bureau d'Étienne. Un coffre, code simple. Son anniversaire. Dedans, carnet. Page noircie de chiffres, le casino. Les pots de vin. Et pire, une liste. Dettes réglées, les Rossi en tête. Suivi d'autres noms. Un usurier marseillais en 2008. Disparu en mer, après un emprunt de 30 000. Un concurrent lyonnais. Accident de chasse, en 2012. Tous après ma leçon initiale. Étienne m'avait modelé en assassin, me tendant des proies pour ses gains. Julien, son coin, livres à noter. Mais un dossier scellé. Correspondance privée. Lettre à une certaine M. Postée de Paris. Mon amour. Le petit Lucien porte nos péchés. Le chalet nous lie dans le silence. M. Marie. Une étudiante de la Sorbonne. Disparue en 2006. Suicide officiel. Mais Raoul nota, overdose suspecte. Témoin, Julien Duval vu la veille. Avait-il? Non. Impossible. Mon frère. Le poète. Un meurtrier? Dehors. La tempête se leva, orage alpin. Foudres ébrant le ciel comme des veines ouvertes. Nous fûmes piégés. Puis, des phares, une voiture. Étienne au volant. Il entra. Trempé. Arme à la main, un pistolet. Volé sans doute. Sortez d'ici. Ou je tire. Raoul ricana. Trop tard. Duval. On a tout. Étienne visa. Mais hésita, frère contre frère. Pourquoi? Lucien, on t'a tout donné. Tout? J'ai bondi. Le désarmement d'un crochet a pris dans les ruelles lyonnaises. Nous luttâmes. Corps à corps sur le tapis persan. Tache de sang frais rappelant 2005. Tu m'as fait tuer pour ton empire. Hurlai-je. Son col serré dans ma poigne. Il cracha. Et toi, tu as aimé le pouvoir. Avoue. Les Rossi. C'était ton baptême. Mensonge? Vérité? La ligne floue. Comme dans un film de Melville.
Raoul appela les gendarmes, anonymes, pour couvrir nos traces. Au poste de Chamonix. Le chaos. Étienne arrêté pour agression. Les carnets saisis. Julien arriva en hélico depuis Paris. Costume impeccable. Avocat en tow. C'est une mise en scène. Mon frère est fou. Fou. J'ai présenté les preuves, enregistrement. Lettre. La presse locale titra « Inceste de sang aux Alpes, les Duval impliqués dans meurtre en série ». Le pays se divisa, d'un côté. Les conservateurs hurlant à la calomnie familiale, de l'autre. Les progressistes clamant « Justice pour les oubliés ». Sophie, pâle, vint me voir en cellule. Non. J'étais libre sous caution. Étienne non. Le bébé. Il s'appelle Lucien. En ton honneur. Arrête ça. Honneur? J'ai ri. Amer. Ton mari m'a volé ma vie. Le chalet n'était que le début. Elle pleura. Et pour un instant, je fléchis. La maternité. Ce mirage français de pureté. Mais non, Élise. L'amante d'Étienne. Contacta Raoul. Il m'a forcé à l'avortement. Menacé avec des secrets sur les disparus. Le procès s'annonçait, pas pour les Rossi, prescription. Mais pour fraude. Extorsion. Et le coup de feu. J'étais témoin clé. Gánh tội thay. Non, maintenant. J'étais accusateur. Twist, Julien plaida un deal. En échange d'immunité, il balança Étienne. C'était lui. Le cerveau. Les Rossi. Il m'a forcé à mentir. Frère contre frère. Le cliché vengeur. Libéré. Je rentrais à Paris. Le Marais bruissait de rumeurs. Duval. Le justicier ou le parricide. Un soir. Au Procope, ce café historique où Voltaire s'empoisonnait d'esprit. Je bus seul. Une femme s'approcha, Élise. Yeux verts comme les prairies alpines. Merci pour la lumière. Nous parlâmes. Son avortement. Sa solitude. Pour la première fois. Une connexion, pas de sang. Mais de cicatrices partagées. Pourtant. La nuit. Le doute rongeait. Avais-je tué les Rossi par loyauté? Ou par cette soif latente de violence qu'Étienne avait éveillée? Le chalet m'appelait. Fantôme de bois. J'y allais seul. Sous la lune pleine. Assis à la table. Je revis les Noëls. Rire. Vin. Mensonge. Une lettre de mère. Cachée dans un tiroir. Lucien. Protège tes frères. Mais souviens-toi, le sang ne lave pas le sang. Trop tard. La revanche culminait. J'achetais les dettes restantes d'Étienne via un prête-nom. 100 000 euros. Ironie. Puis, une vente aux enchères publiques du chalet. Annoncée dans le Dauphiné. Domaine Duval, histoire de trahison inclus. Les enchérisseurs affluèrent, touristes riches. Spéculateurs. Étienne, en tôle provisoire, hurla au scandale. Julien publia un pamphlet, La vengeance aveugle, plaidoyer pour la famille. Le jour J. Sous un ciel de plomb. Le marteau tomba, vendu à un consortium italien, descendant distant des Rossi. Murmura Théon. Prix, 500 000 euros. Ma part, 0. Mais la satisfaction, le chalet, souillé, changeait de main sanglante. C'était le pic. Mais la descente guettait. Élise m'invita à dîner, escargot à la bourguignonne. Conversation fluide. Et maintenant? Demanda-t-elle. La paix. Paix? En France. Elle est illusoire. Comme un armistice en guerre froide. L'été 2025 enveloppa la France d'une chaleur poisseuse. Celle qui fait fondre les masques et révèle les suintements. Paris étouffait. Ces haussmanniens suant sous les mansardes. Moi, Lucien,
Je naviguais les remous du scandale comme un bouchon dans la Seine. Le chalet vendu. Étienne en attente de jugement, fraude aggravée. 5 ans ferme. Julien discrédité. Errant dans des conférences obscures à Lisbonne. Sophie divorçait, emportant le bébé et une pension substantielle. Elle m'écrivit « Tu as gagné ». Mais à quel prix? Le prix, mon âme en lambeaux. Les nuits. Les Rossi revenaient. Spectres italiens aux accents chantants. Vendetta. Lucien. Toujours. Raoul. Payé rubis sur l'ongle. Disparu, retraite en Provence. Dit-il. Mais un corbeau persista. Lettres anonymes. Tu n'es pas clean. Les gorges gardent des secrets. Les corps, érodés par 20 ans de pluie. Mais un os. Peut-être. J'embauchai un avocat. Maître Lefebvre. Un requin du palais de justice. Au verbe ciselé comme un camembert affiné. On contre-attaque. Dit-il. Cigare allumé. Contre-attaque. Une plainte pour diffamation contre Julien. Et une demande de réhabilitation pour les Rossi. Non. Inversion. Révéler que les frères étaient des trafiquants. Justifiant mon acte comme légitime défense familiale. Audacieux. Borderline. Lefebvre rit, c'est du Maupassant noir. Les juges adorent. Le tribunal de Lyon. Ce temple de pierre grise. Devint notre arène. Été 2025. Audience publique, ma vengeance en vitrine. Étienne. Menotté. Défia. Il est fou. Ce frère. Il a tué pour le plaisir. Mensonge éhonté. Je montai à la barre. Voix ferme. J'ai porté leur péché pour un chalet. Pour une famille. 259 400 € de silence brisé. La salle murmura. Flash crépitèrent. Une journaliste du Monde. Blonde acérée. Nota. Duval, victime ou bourreau. Julien témoigna. Éloquent, Lucien invente. Le chalet était un rêve partagé. C'est crime, délire parano. Mais Lefebvre produisit les carnets. Les lettres. Le juge. Un vieux renard chauve. Fronça les sourcils. Monsieur Duval. Votre rôle dans les disparitions de 2005. J'avouai. Partiel, j'ai protégé ma famille. Eux m'ont trahi. Choc dans la salle. Les tweetos en live, procès Duval. 50 000 vues. Débats enflammés, famille sacrée ou mafia domestique. Twist au milieu, Élise apparut comme témoin. Étienne m'a violé verbalement. Menacé. Non au pire, elle révéla un enregistrement. Daté de 2023, Étienne confessant les Rossi. J'ai poussé Lucien. Il était faible. La salle explosa. Etienne bleme. Invoquant le faux. Mais l'ADN audio. Irréfutable. Sophie. Cité. Craqua. Il battait. Parfois. Le chalet. C'était sa prison dorée. Les féministes applaudirent, les patriarches grognèrent. Moi, au centre. Un cyclone. Après l'audience. Lefebvre tapa mon épaule. On gagne. Mais moralement. Morale, en France. C'est un luxe pour les vivants. Dehors. La foule, partisans. Haineux. Une femme cracha. Assassin. Un homme serra ma main. Courage. Frère. La division. Ma drogue. Je rentrai. Ivre de vin et de victoire. Mais le soir. Appel, Julien. Voix brisée. Rencontre-moi à la Sorbonne. Seul. Piège. Rédemption. La nuit tombante sur le quartier latin. Lampadaire diffus comme des pleurs. Julien dans son bureau. Livres partout. Air des faits. J'ai menti au procès.
Les Rossi. Je les connaissais. J'ai rédigé leur contrat. Aveu. Et Marie, elle s'est suicidée à cause de moi. J'étais obsédé. Violent. Ses yeux. Humides. Tu portes nos fautes depuis toujours. Pardonne. Pardon? Je sortis un dossier. Ses propres lettres à M. Preuve de harcèlement. Non. Tu paies. Je le laissai. Brisé. Le lendemain. Il se pendit, non. Tentative. Raté. Hôpital Cochin. Tuyaux et regrets. La presse, le professeur Duval, victime collatérale. Ironie. Étienne. Sentant le vent. Plaida coupable. 3 ans avec sursis. Casino confisqué. Le chalet, déjà vendu. Mais j'achetai un terrain adjacent. Bâtis une cabane modeste. Symbole, mon refuge. Sansan. Élise devint amante, passion alpine. Nuit sous les étoiles. La vengeance finit-elle? Murmura-t-elle. Peau contre peau. Où recommence-t-elle? En France. Les cycles sont éternels. Comme les vendanges. Mais le corbeau persistait. Une lettre finale, les os remontent. Prépare-toi. Les gorges du Verdon. Appel du passé. Automne 2025. Les feuilles de Paris jaunissent comme des billets froissés. Tombant dans la Seine avec les illusions. Le procès clos. Étienne exilé en Corse, surveillance électronique. Vin amer. Julien en thérapie. Écrivant des mémoires, confession d'un fratricide passif. Sophie partie au Canada. Bébé en tow. Nouvelle vie. Moi, propriétaire de ma cabane aux Alpes. Import-export relancé avec des vins bio, ironie. Du pur sans soufre. La paix, mirage. Le corbeau culmina, un paquet. Os blanchi. Étiqueté, Rossi. 2005. Avec note, trouvé par randonneur. ADN match, Marco. Procès réouvert. Panique. Lefebvre jura, prescription, 20 ans. Mais les Italiens, affamés de justice, exigèrent extradition. Gênes bouillonnait, le Français tueur de frères. Fuite? Non. Confrontation. J'allais à Chamonix. Cabane solitaire. Mont-Blanc veillant comme un juge. Élise me rejoignit. On s'en va. Espagne. Vigne. Tentant. Mais le sang appelle le sang. J'appelais Étienne. C'est fini. À vous tout. Savoie. Rauque. Viens en Corse. On finit ça. Le ferry de Nice à Bastia. Mer Méditerranée houleuse comme mes tripes. Étienne dans une villa isolée. Olivier tordu. Pastis sur la table. Assieds-toi. Frère. Pas d'armes. Juste des yeux lasses. Les Rossi, j'ai tout su. Je t'ai choisi parce que tu étais malléable. Aveu total. Julien et moi. On a construit sur ton cadavre moral. Il versa, mais le chalet. C'était pour nous unir. J'ai foiré. Larmes, rire, un mélange français. Absurde. Pourquoi me trahir maintenant? Demandai-je. Peur. Tes Posts. Ta facture, 259 400 €, ont tout exposé. J'ai voulu te rayer pour survivre. Classique, l'instinct caméléon. L'égoïsme gaulois. Twist final, il sortit un dossier. Mais toi, Lucien. Souviens-toi de 2004. Flash, 1 an avant les Rossi. Un accident. Notre cousin Paul. Ivre. Percuté par ma voiture, j'avais bu. Caché. Étienne avait étouffé, corps dans la Saône. Suicide.
Tu as tué en premier. Je t'ai couvert. Mensonge, mémoire, le verre se brisa dans ma main. Sang coulant. J'étais le monstre originel. Choc. La vengeance s'inversa. J'étais le serpent premier. Alors, on paie tous. J'appelai la police corse, anonyme. Étienne Duval avoue meurtre. Il ne résista pas. Arrestation au lever du soleil. Menottes cliquetant comme un requiem. De retour à Paris. Extradition gelée, deal franco-italien. Julien. Guéri. Publia. Pardon à Lucien. Mon bourreau bien-aimé. Livre à succès. Controversé. Best-seller ou vomissure. Élise partie. Trop sombre. Seul. La cabane. Kết thúc. Bi kịch. Pas de happy end hollywoodien. Mais un automne français, mélancolique. Nuancé. Je publiai ma propre facture finale. 0 €. La dette est payée en âme. Le chalet, démoli par les nouveaux proprios. Terrain nu sous la neige. Assis là, vin en main, je murmurai aux fantômes, à la famille. Éternelle, maudite. Et le Mont Blanc, impassible, rit du vent. Était-ce justice, vengeance? Les lecteurs jugeront. Moi, je vis, ombre parmi les ombres. Fin.